Un tro, mewn dosbarth dysgu Cymraeg, yng nghanol rhes o ddysgwyr, roedd un heb gael ei wneud yn iawn. A dyma nhw'n ei daflu fel sbwriel i gornel dywyll, neu portalbot fel mae rhain i alw. Ond un dydd, o'r gogledd pell, daeth Ioan Talfryn, a chydau bwyherau hyd i wneud yn fyw. Yna, aeth ag ef heb oed i dim i ffatri Cymru, lle rhoddodd y ddewines Nia Pari, bwer arbennig iddo. Nid dysgwr cyffredin mo honno bellach, ond Taff Man! Taff Man a'r dysgwr oedd ar frys. Da, sut allai helpu chi? Oh, can I book a table for 6, please, Thursday night? Dwi'n iawn. Ffrind, beth wyt ti'n neud? Nes ti ddim gweld y bythodyn Cymraeg? Sorry, Taff Man, it's just I'm in a bit of a rush and... Ti'n neud eto. Mae'n bwysig iawn rhoi amser i ddefnyddio Cymraeg. Take your time to learn. Mae'n bwysig ymarfer siarad mewn sefyllfaoedd bob dydd. Practice in everyday situations. Dyna ffordd i ddod yn rigel. Ti'n iawn, diolch, Taff Man. Dwi'n eisiau bwch y bwrdd i 6 nosiau ysgwraeth yn da. Bwrdd i 6 nosiau, popeth yn iawn. Diolch yn fawr, a diolch i ti, Taff Man. Tagles. Mae'n bwysig iawn i chi ymarfer eich Cymraeg mewn sefyllfaoedd bob dydd. Cofiwch, allai ddim bod na bob tro i'ch helpu chi. Taff Man, wyt ti'n hedfan heibio cyffili, tybed? Pam? Achos dwi'n wedi colli bws.